Hola chicos, ¿cómo están todos ustedes? En este vamos a estar en el Navios del 25 de diciembre del 2025. Bueno, sí, claramente. Es que vamos a darle. Ok, yo no pude estar en el Navios de ayer. Con que yo ya estoy viendo, hay una santa, ¿cómo se llama? Una santa tienda. Estos son los que dan. Sí, ellos son, dio 3 elfos y los agarren y me quitan 3 elfos. Pero yo quiero los Jolly combinación así. Se ven bien bonitos, se ven bien chiquitos. Eso es lo que más quiero yo. Pues vamos a darle. Sí. Pues voy a esperar hasta que sean las 11. Sí, claramente. Porque ya son las 11. Sí, ya se acabó esto. Ay, no vas a poder conseguir nada. Que como yo que no puedo conseguir nada. Inicia sección durante unos 25 días para ganar esto. Yo. Charlie, no puede. Es enviar 5 hoy. Ok, ya está empezando, está empezando esto, ya está. Yeah. Oh my god, ya está empezando esto. Oh my god. Ya empezó esto. Iniciando en 4 minutos. ¿Qué es lo que es? Minuto. No vas a agarrar dulces. Hay que agarrar dulces. Ay, no me agarré. Ok. Yo creo que este evento va a ser mucho mejor que los martes y tacos y algo así. ¿Dónde está? Sí. Aquí debe también.